Fi Zilal Quran, karya Asy-Syahid Said Qutb, diterjemah bahasa oleh Datuk Yusof Zaki. Semoga Allah memberkati ruh-ruh beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Pentafsiran ayat-ayat 155 pada ayat-ayat 157. Kemudian ayat yang berikut terus memperkatakan tentang persiapan dan persediaan jamaah muslimin untuk menghadapi peristiwa-peristiwa dan untuk membetulkan kefahaman dan tanggapan mereka terhadap hakikat peristiwa-peristiwa itu. Dan sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan suatu ketakutan, kelaparan dan kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar. Ayat 155, iaitu orang-orang yang apabila ditimpa sesuatu bala, mereka mengucap, kami adalah milik Allah dan kepadanya kami sekalian kembali. Ayat 156. Orang-orang yang beriman pasti menempuh ujian. Jamaah muslimin itu pastilah dididik jiwa mereka untuk menghadapi kesusahan dan kegigihan mereka dalam menempuh perjuangan kebenaran itu, dan pastilah diuji dengan berbagai-bagai ketakutan, kesulitan, kelaparan, kekurangan harta, kehilangan jiwa, dan kekurangan buah-buahan. Orang-orang yang beriman pastilah menempuh kesusahan-kesusahan ini supaya mereka dapat memberi pengorbanan kerana akidah itu dipandang mulia dan tinggi di hati mereka mengikut sebesar mana pengorbanan yang diberikan mereka kepadanya. Akidah yang murah yang tidak diberikan pengorbanan oleh penganut-penganutnya akan ditinggalkan mereka dengan mudah pada kali yang pertama mereka bertembung dengan kesusahan. Pengorbanan itu merupakan harga atau nilai kejiwaan yang membayangkan betapa mulia dan tingginya akidah itu di hati pengikut-pengikutnya sendiri sebelum ia dipandang mulia dan tinggi di hati orang-orang lain-lain. Setiap kali mereka menderita dan berkorban kerana akidah itu, setiap kali pula akidah itu menjadi lebih mulia dan tinggi di hati mereka. Dan setiap kali pula mereka menjadi lebih sayang kepadanya. Begitulah orang-orang lain yang bukan penganutnya tidak akan dapat menilai harga akidah itu, melainkan apabila mereka melihat kesanggupan para penganutnya menderita untuk mempertahankannya. Mereka akan berkata dalam hati mereka, jika akidah mereka tidak lebih baik dan lebih besar dari kesusahan yang dideritai mereka, tentulah mereka tidak sanggup menerima kesusahan itu dengan sabar. Waktu inilah penentang-penentang akidah ini akan berubah kepada keinginan mengkaji dan mempelajarinya, membuat penilaian-penilaian terhadapnya dan tertarik padanya. Dan waktu inilah pertolongan Allah tiba dan penaklukan terlaksana dan orang ramai akan berduyun-duyun datang memeluk agama Allah. Penganut-penganut akidah itu perlu diuji dengan kesusahan agar pegangan hati mereka bertambah kukuh dan kuat. Kerana kesusahan dan penderitaan itu yang dapat merangsangkan segala kekuatan dan daya tenaga mereka yang terpendam dan tersimpan. Ia dapat membuka pintu-pintu dan lorong-lorong rahsia di dalam hati yang tidak dapat diketahui oleh seorang mukmin kecuali ia berada di bawah tekanan kesusahan dan penderitaan. Nilai-nilai, ukuran-ukuran, kefahaman dan pemikiran tidak akan sihat, halus dan lurus kecuali ia berada di dalam suasana dugaan dan penderitaan yang menghilangkan selaput dari mata
dan karat dari hati. Yang lebih penting dari ini atau yang menjadi tapak landasan bagi semuanya ini ialah mencari perlindungan pada Allah yang Maha Esa. Ketika bergoncangnya segala sandaran dan hilangnya segala waham yang karut dan tertumpunya hati kepada Allah yang Maha Esa, di mana ia tidak menemui suatu pertolongan yang lain dari pertolongan Allah, dan di saat inilah saja mata yang berselaput menjadi terang, mata hati nurani terbuka, pemandangan ufuk jelas kelihatan sejauh mata memandang. Tiada sesuatu yang lain melainkan hanya Allah. Tiada kekuatan yang lain melainkan kekuatannya. Tiada daya kudrat melainkan daya kudratnya. Tiada iradat melainkan iradatnya, dan tiada tempat perlindungan melainkan kepadanya. Di waktu inilah jiwa manusia menemui hakikat yang tunggal yang menjadi asas kefahaman dan pemikiran yang betul. Ayat yang berikut ini menyampaikan jiwa manusia kepada titik hakikat ini di kemuncaknya. Dan sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Ayat 155. Iaitu orang-orang yang apabila ditimpa sesuatu bala, mereka mengucapkan, kami adalah milik Allah dan kepadanya kami sekalian kembali. Ayat 156. Ya, ini kita semua milik Allah. Seluruh kita dan segala apa yang ada pada kita, seluruh kewujudan dan diri kita adalah milik Allah belaka. Kepadanya lah kembalinya segala urusan dan segala kesudahan. Itulah penyerahan yang mutlak kepada Allah, iaitu penyerahan diri, mencari perlindungan yang terakhir, yang terbit dari hasil penemuan dengan hakikat yang tunggal dan kefahaman yang betul itu. Mereka lah orang-orang yang sabar, yang disampaikan kepada mereka berita gembira dari Allah, pemberi nikmat yang maha agung, oleh Rasulnya yang mulia. Mereka lah yang diumumkan Allah, pemberi nikmat yang maha agung, kedudukan mereka di sisinya sebagai balasan terhadap kesabaran mereka yang baik. Mereka akan dilimpahkan dengan berbagai-bagai rahmat dari Tuhan mereka, dan mereka lah orang-orang yang mendapat hidayah. Ayat 157. Ya, ini mereka dikurniakan berbagai-bagai rahmat dari Tuhan mereka. Dengan rahmat itu Allah mengangkatkan darjat mereka ke tahap berkongsi habuan rahmat yang diterima oleh nabinya, yang diselawatkan Allah dan para malaikatnya. Ini adalah suatu darjah yang amat tinggi, suatu rahmat yang amat besar, dan suatu pengakuan dari Allah bahawa mereka adalah orang-orang yang mendapat hidayah. Semuanya merupakan perkara yang amat besar. Kita harus berhenti sebentar di hadapan kata penamat mengenai langkah-langkah pengembelingan untuk mengukuhkan barisan kaum muslimin, iaitu langkah-langkah pengembelingan untuk menghadapi kesusahan dan kesulitan, untuk mati dan gugur syahid, untuk menderita kelaparan, ketakutan, kekurangan harta, kehilangan jiwa, dan kekurangan buah-buahan. Itulah langkah-langkah persediaan untuk menghadapi perjuangan dakwah yang panjang, sukar, dan banyak pengorbanannya, penuh dengan duri-duri berlintangan. Allah meletakkan semua ini dalam satu daun neraca dan meletakkan rahmat-rahmat Allah dalam satu daun neraca yang lain. Mereka lah orang-orang yang mendapat hidayah. Di sini Allah tidak menjanjikan kemenangan kepada mereka, tidak juga menjanjikan mereka dengan kedudukan yang teguh dan dengan harta-harta rampasan perang yang banyak. Ia tidak menjanjikan mereka sesuatu apa pun selain dari rahmat-rahmat dan pengakuannya. Allah menyedia dan melengkapkan kaum muslimin untuk satu tugas yang lebih besar dari diri mereka sendiri dan lebih penting dari hidup mereka sendiri.
Oleh sebab itulah Allah membersihkan mereka dari segala tujuan dan matlamat yang lain. Allah membersihkan mereka dari segala cita-cita dan keinginan manusia yang lain, walaupun cita-cita untuk melihat kemenangan akidah. Allah membersihkan mereka dari segala sesuatu yang boleh menodai keikhlasan yang mutlak kepada Allah, kepada ketaatannya dan kepada Allah, dan kepada dakwahnya kepada Allah. Kewajipan mereka ialah mara terus di jalan perjuangan mereka tanpa mengharapkan sesuatu selain dari keredaan Allah, rahmatnya dan pengakuannya bahawa mereka adalah orang-orang yang mendapat hidayah. Inilah satu-satu matlamat dan tujuan perjuangan mereka. Inilah satu-satu buah yang manis yang diidami oleh hati mereka. Adapun hasil-hasil kemenangan dan kedudukan yang teguh yang ditetapkan Allah kepada mereka, maka itu bukanlah untuk mereka, malah untuk dakwah Allah yang diperjuangkan mereka. Mereka akan mendapat rahmat-rahmat Allah dan pengakuannya sebagai balasan terhadap kesanggupan mereka mengorbankan harta benda, nyawa dan buah-buahan, balasan terhadap kegigihan mereka menderita ketakutan, kelaparan dan kesusahan, balasan terhadap kematian dan keguguran selaku para syuhada. Daun neraca yang berisi limpah kurnia ini telah menjadi lebih berat. Ia adalah lebih berat dari segala pemberian yang lain, lebih berat dari kemenangan, lebih berat dari kedudukan yang teguh di bumi, dan lebih berat dari kepuasan dendam di dalam dada. Inilah didikan yang ditetapkan Allah ke atas barisan kaum muslimin untuk menyediakan mereka dengan suatu penyediaan yang menarik. Inilah cara didikan ilahi terhadap mereka yang dikehendaki Allah di antara umat manusia seluruhnya supaya benar-benar ikhlas padanya, pada dakwahnya dan pada agamanya. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim.